Inglongpo mate Singhason havar Longnit ahithi adunghet kedo Vophong Tokbi polling station keparlo Vophong Tokbi arong, Kania Bey arong, Rongjangphong, Borsing Rongpi arong, kadokave pangrumpet rong 11 arat amuluk chingrumpetsi BJP, Congress lapen Independent asong pen che-osi Sixth Schedule kachesong asong APHLC asong along Paipai niphai 24 arni chepa-okdun tanglo. Labangso APHLC along kachepa-okdun arat atum aphan man kedo Karbi apoho pen APHLC amaiphu IAS retired J.I. Kathar arideng pensi archo ponlo. Lapen labangso karcho amei along APHLC Legal Cell Secretary Samson Teron, APHLC Treasurer anparta Diphu Lumbajong MAC candidate abarim Rajen Timung, APHLC Diphu LA amaiphu Deuri Teron, Singhason APHLC Youth Wings amaiphu Elwin Keap, APHLC CC Women Wing Organizing Secretary Mekri Inglengpi atum ta chetongdunsi APHLC along kachepa-okdun arat atum aphan ning aklong pen dengponlo. Kachingbedun rong asor pen kachethanpon ke BJP along aning kangsamse lapen thangnat avarsai kelongdunde ajoinesi chingbedun nangkoklo pusi ningje. SPFC along nangcherapdun ajok, pima neli ningkan pho BJP along dodundet te neli BJP along kedodun ale abangke neli kelong puang thek abang ave. Tame kelong yang thek kedo kali. Seta nonke neli job card ta kethanpo. Than-etlo. Neli patta hini a job card kache-okdun ta neli job card chot sitame neliphan bir anta pass pipe. Job card abir kachochek dam, chochek dam oi tumesen tame job card abir chochek dam tame neli bhara chukhrop mo manja a. Tame kachevang ke khali. Te laso tangka ke halatum nangpipelo ke. Methang chongdak chongdak poisa si dambomlo. Lasi non abangke neli ning dono, neli ning run phup pensi non abangke SPRC along neli vangjuilo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kangvai kachepate apor ahut Singhason ahavar Vophong Tokbi PS along kadokave pangrumpet pen bang 532 mate 542 aphai a voters angbong APHLC lake 136 mate 136 vote longponlo. Lapen BJP abangke 112 vote ansi kelongchot ajok APHLC si Vophong Tokbi a PS along ke haidetlo pusi Sonsing Hanse mei along lamthe jaipon. Labangso mass joining amei along Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei padopon. Lapen Sixth Schedule ajakong aphuthak chethan chimunponlo. Non neli mo cylinder dun pusita cherap dun pusita non abang ha kuchi ping sita ya abang chu abangke. Sita pini abangke. Netum abangke ni dola Ram Tokbi arong pen ladak APHLC along cherap dun. Netum laso kecherap dun abangke. Kedamtang election ahut sita mane candidate amethang langle. Nelitum a candidate aphan ari theklongle. Lapen nangchechak alam ke achi alam lo, healing alam lo. Lasi lapuson ke nelitum vote chipidun sita ali avedet tahai pu lahai ning mathalo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.